Dia mah cakep kan? Cakep dah, iya emang cakep dong. Iya. Ini dulu mah, oh tuh anak jelek, kalau nggak ada gue yang ngurusin mati dong. Iya, gua tahu lu Buset. kerja di sini. Gua kerja di sini lama dong. Iya. Buset itu dong, kalau ngomel bibir atas, bibir bawah hidup semua. Nah, itu. Apanya tuh? Bibir bawah. Ini maksudnya gua ngeres nih anak nih. Kan lu yang ngomong. Maksud gua bibir bawah ini, bibir atas ini. Kalau bibir bawah doang, bibir atas nggak ada namanya. Swing, mana swing. Ih. Biarin dah swing juga. Mana? Tore. Tuh dok, gua kerja di sini udah lama. Dia doang dong bibirnya nggak tahan dok. Ya, Kalau ngomel ngomelin terus. Namanya juga anak majikan. Atuh iya. Yang dari kecil juga lurusin. Iya gua yang ngurusin dok. Iya, masa lu tega Atuh iya kan makan. waktu kecil? Iya makannya, Iya. minumnya, Bener. mandi, Iya. segalanya gue yang ngurusin. Nih begitu begitu barang dia gede nih dok. Barang si Lola. Iya barang si Lola gede nih. Di barang apanya lu? Si Lola, maksudnya si Lola. Iya. Si Lola waktu kecil gue yang ngurusin. Nah. Makan, minum, mandi. Nah. Nih barang dia gede. Barang si Lola. Iya barang di barang si Lola. Gimana lu dok? Kan dari kecil. Si Lola waktu kecil gue yang ngurusin. Nah, makannya, Makan, pakainya, makanya, minumnya, minum. makannya. Nah, nih barang dia gede. Nah, itu lempeng dulu. Bukan gede lagi nih mah, doer. Torek. Boleh, siapa le? Tahu amat lah. Janda le. Janda, janda itu janda. Bukan perawan. Ngapain nunjuk-nunjuk barang gue? Itu barangnya lu ditaruh di belakang. Rewel mulutnya. Barangnya mana jelasin? Nah, si Lala nah yang ngomong barang mana? Waktu kecil lu gua yang ngurusin. Terus? Barang dia gede. Ini barang. Saya yang bawa barang lepas gede. No, dia yang bawa barang duluan no. Tapi nunjuknya ke bawah barangnya. Maksudnya barang apa? Tuh barang. Hah? Barang antik. Ya itu dia, barang pecah sebelah. Udah kalau lo harus sumber ketawa rencana. Gara-gara barang itu gua berantem. Rencana gua pengen ngiler. Gua ingat lagu yang sekarang lagi viral loh. Apa tuh, apa tuh? Yang lagunya Panon alus, irung alus, bibir alus, ditempo digigir diharap mane mulus, ngan handakal pisan, kalakuan siga setan. Kurang aja berani-beraninya anak majikan ngetan-ngetanin monyet. Setannya udah di pinggir. Habis gua ngomongnya gimana orang lagunya begitu? Tapi setannya jangan melotot ke congor gue. Lu sembarangan lu. Jangan ganti, jangan setan. Panona alus, irung alus, bibir alus, ditempo digigir diharapane mulus, kan handakal pisan, kalakuan siga jablay. Setan hilang gantinya jablay. Jablay, apa jablay le? Janda. Apaan lu bilang? Lu bilang apaan? Anak Biwir berem-berem jawer hayam panon coklat kopi susu. Tuh, susunya nunjuk ke sini kemana? Ilok susunya ke sini. Sembarangan aja. Ketawa lu. Ini anak ini nyewotin gimana? Ini anak ini nih nyewotin. Dia kemarin ngasih surat sama gua. Begitu gua baca di depan umum, "Selamat, muka Anda kami bedah." Emang muka gua rusak. Gua banting mati. Sial. Boleh sial boleh. Udah, ngomelnya udah. Gua mau ngomelin tukang gampang. Temen gua le, temen gua le itu le. Sebenarnya harus subur PKLB. Nah, itu dia. Pil KB. Ya emang begitu. Torek. Ini cakep-cakep rewel. Eh, anak orang kaya ngomong apa juga bebas. Ih, tapi gua yang nggak nanya. Kamu nanya gitu. Kamu nanya. Coba nanya enggak keles. Sombong. Iya dong, anak orang kaya emang mamang. Ngaca mah ngaca. Kalau ngaca jangan di kaca, jangan di sumur. Habis di mana? Di kaca dong. Lihat tuh kuping mamang udah kayak kupu-kupu begitu. Kenapa kuping gua nggak ditaruh di tukang suling? Apa-apa juga lu si botak lu. Jangan begitu lu. Penyakit menular jadi. Pembantu makin lama makin ngelunjak. Apa yang melunjak? Kerja yang benar, pengen makan gaji buta di rumah saya. Ya emang buta ada gajinya. Macem-macem. Panon halus, irung halus, bibir halus. Ini tempo di gigir di harepane mulut. Ngan ngandap. Itu lagi tukang kenang PA. Mamang, Mamang, mamang emang tukang kerupuk. kemarin Eh, kata gua bola bekel. Bulan sembarangan kalau ngomong bola bekel. Yang ini langsing, ini bulan ini. Jadi kayak angka 10. Le, hidup janda, Le. Cakep, yang ngomong kayak tengkorak hidup. Eh, tapi sehat. Eh, Sehat apanya? Itu mah sehat. aduh, sehat tuh. Sehat ya. Sehat apanya? Sehat walafiat. Nah. Orang badannya tinggal tulang begini. Dia tuh tinggal tulangnya, yang penting lu, tes. Apanya yang tes? Apanya? Itu nyala motor. Orek mana nih rewel. Biarin. Bang, Ah, Ada orang dari sini. ini udah dipel belum? Apanya yang dipel? Ini dipel lantainya, Mak. Nah, kalau aku kepleset gimana? Aku takut jatuh, Mama. Itu mau urusan lu kalau. Wah gila anak ini, anak cakep-cakep matanya men. Mata memin, yang main mah bukan mata, mulut. Air. Atuh buset cemet tuh. Wah, ini namanya. Saya nyonya. Yang begini gua demen nih. Ini kalau deh ponakannya gila pantatnya kayak perjong. Kalau ngitut, kalau jalan ke tempat rame goyang begitu bisa ngitung pantatnya cepet cepet jigo cepet jigo. Majikan lu. Iya, majikan saya. Majikan lu. Dulu dasar dulu. Woi, ini pantat siapa rendah panas tuh. Woi, masih nyala ini rokok. Ada bayaran 300. Enak ya. Enak mata lu. Bu, panas bu kalau bontot rokok. Ini namanya Bu Juri. Berisik kan dulu lah. Aku buang rokoknya di sini mulu. Ih, kaki gua mana? Repot amat. Itu bu, tetangga buang puntung rokok di sini. Rasain aja sendiri. Ya, tapi pedas. Saya gila. Omelin, Bu, omelin. Orang mah nyari teman. Saya kuat gajinya. Begitu. Iya. Tuh nggak usah banyak-banyak kerja sama bu, ini semua juga sama saya beres. Urusan pekerjaan mah. Bukan, ini buat nganter keponakan saya sekolah. Oh begitu. Iya, yang paling tinggi sekali. Jangan tinggi-tinggi, jatuhnya sakit. Sekolah tinggi, sekolah apa tinggi banget begitu? Kan saya nggak punya anak, jadi janda. Iya. Ya udah saya kukut nih keponakan. Atuh. Dua. Atuh iya, aku Tahu kukut? Tahu bu. Dipungut. Dikukut. Iya dikukut, emang anak ayam. Emang anak ayam dikukut. Eh, laki saya mati. Iya. Atuh, ya begitu. Terus Kesepian saya jadi janda udah 20 tahun Ini belum majikan. laku-laku. Ini majikan gua, Dok. Yang namanya Bu Jurik. Iya, di Bu Yuri, bukan Bu Momonon. Bu Juria. Oh, Juria. Iya. Atau ngomongnya sama saya jangan melotot, Man. Kemarin mah gua ditinggal lari. Kan yang gaji saya. Wah, tukang cilok nyampe. Nah, Ya udah beli ini buat si Mila sama si Eri. Tukang cilok sama tukang bangsreng. Eh, tahu, bapak lu ada. Eh, tahu, eh, tahu nih. Majikan ada di rumah. Pakai tenaga dalam. Ngomong apa dia? Nanyain majikan. Oh, ada tamu. Balik lagi. Dia tadi nanyain gua nggak? Dua kali. Mungkin Pak Centeng nih sama Pemandor nih penasaran. Ada Pak Centeng sama Pak Kondor. Mungkin telat aja kerjanya. Campur racun. Kekelepekan. Emang tikus got campur racun. Baru datang Mandor. Ya, macet di sononya. Atau orang mau bawa nangka kayak apa Mandor? Belum matang bener. Kalau mari mari lu masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak yang mintain amal aja. Oh, Centeng baru nyampe. Mana gede ini ya? Oh, rupanya lagi rapat kalawarga. Ini bukan Ini bukan kalawarga. Ini kala jengking. Keluarga. Enggak saya gaji kamu, Mamang. Oh iya. Keluarga, Pak. Kenapa ada rapat nggak ngobel? Tadi kan saya udah kobel, nggak bangun, saya ojok pakai bambu. Oh. Gua jadi kanan bukan sari udah tahun. Saya tahu, Pak. Lola. Nih, Mandor, kalau bisa mah kerja di mari tuh jangan telat. Beri lo, gue bilangin lah. Sebenarnya mah gue demen sama dia ini. Ini mah gimana ya kira-kira? Itu gue juga bingung ya. Eh, kedengeran bininya berempat, nggak mau. Kamu sariawan ya? Boleh? Iya, waduh, iya. Iya. Ada apa sekapen? Iya, tadi majikan ngomong sama gua Iya. di dalam. Apa tuh? Si bule di sini pecenteng bukannya dianggap bujang lagi. Oh, saudara. Bukan pembantu. Sama aja. Sebenarnya mah naksir tuh Mandor centeng juga sama saya mah. Gua naksir yang baju mumu. Nggak boleh. Ini mah masih gadis. Sekolah, masih sekolah. Jangan, Lola, bininya empat. Dia belum tahu dompet gua tebal. Eh, sinak orang. Di sembarangan. Apaan? Habis kegesek kemarin. Kegesek dia keluar duit kagak buduk. Dar, ngomong-ngomong itu gaji mau diambil. Ntar dulu deh nya, 6 bulan sekali Itu ngambil. bukannya di dikumpulin aja emang buat kawin sama saya tah? Ya begitulah. Eh, nggak cukup. Saya mah nggak gudangnya macem-macem. Oh. Kalau pengen sama saya mah. Itu baju pada soek. Lu yang bener. Model. Oh model, karena gua pada soek. Yang celana biru dia aja. Malu mau nanya. Iya, jadi ada rapat buat saya ya. Iya, saya kan khawatir di rumah kan banyak emas tuh kiloan ya, sama uang di lemari itu. Emang kiloan? Ada kiloan, masa enggak adanya kiloan doang? Oh, emas. Batangan, maksud saya emas batangan. Oh, emasnya emas Saya mana? ngeri kan, sekarang zaman apa? Oh iya, jangan khawatir. Jangan sampai lama. Jangan khawatir. Kalau khawatir adanya di Solo di Tanah Langus. Nih, kalau bisa Mama Mandor cariin saya yang bujangan. Oh. Mau? Mau lah, udah gatel. Lu orangnya keren. Bodinya langsing. Mau benar? Benar, mau. Ini mati dah si bule emang. Si bule mati dah mau. Ngomong-ngomong bodinya langsing ke gua apa lu? Gua diunjukin di kampung Melayu bukan cewek. Nggak tahu katanya rambutnya pendek, katanya 12. Nggak tahu mau babenya kuda encong. Dianya. Jadi saya kerja aja di Purung Kelapa ya, nya. Iya, sana jaga-jaga ya. Biar centeng di belakang, jaga-jaga. Lagi libur Pak Centeng. Atuh, Pak. Mau mersen ponakan saya tak? Kan belum gajian ya. Iya, belum gajian. Dilihat aja. Makanya diambil tuh gaji kata saya juga. Udah biarin ditabung aja di sini lah nya. Nanti tinggal hitung-hitungan aja. Udah baru sampai pada ngopi dulu dah di belakang ya. Ya, Le. Iya, Iya. Sabule. Lu matengin apa? Saya. Udah saya matengin anak kembung mau. Aduh, enggak ada. Enggak ada kalau anak kecemplung mah enggak ada. Sabule. Iya, saya sangat Salamkan kepadanya, aku I love you. Waduh, aku juga enggak love you. Iya, nggak usah woki. Mang, Iya. bentar lagi saya pergi arisan Mang ya. Mobil saya tolong dilap-lap Mang ya. Tenang, masalah mobil udah saya lapin. Ini keponakan saya barangnya beres-beresin. Udah. Kan bentar lagi mau berangkat kuliah. Ntar gua undang RW subur. Maksud saya barang-barang buku. Oh, barang-barang buku. Oh, iya, ha. Aku, ih ngeres aja pikirannya. Bukan ngeres, emang. Saya mau dandan dulu ya. Iya dah, ya ilah. Oh, majikan gua tuh. Seilah. Majikan gua pantatnya bisa ngitung capek jigo, capek jigo. Gua mau nyeduh air dulu lah, belakang. Itulah. Tujuan kita bukan menanam, kita mau rampok. Gua semangat. Mana Bang Bos? Ini kalau gue lihat rumahnya gedong, udah pasti harta badannya banyak. Banyak. Mobilnya ada. Mobilnya ini ada 8 kalau gue perhatiin. Mana kira-kira? Coba lu. Hah? Lu dah yang kedor dah. Ini lu. Kaget. Gua mampir di warung Podima. Waduh bang, bukannya kelihatan kaget saya. Mampir gua di warung Podima. Ngopi mulu sih. Begom. Ayo. Wah, ada. Ada. Kenapa? Begom, kamu. Buset, mana yang ganteng ini orang? Ini kenapa piaraan yang keluar monyet ini? Mana? Salah lihat kali ini orang. Hei lu, Iya Pak. Ah, ribet. Ada apa Pak? Gua numpang tanya, Boleh? apa benar ini rumahnya janda kaya yang punya toko perhiasan Mas Guminta? Betul Pak. Ah, Ya, lama ketawanya. ada orangnya. Oh, majikan saya. Kebetulan majikan saya lagi istirahat. Anda sebagai apa? Saya di sini sebagai pembantu. Pembantu. Benar. Pantas jelek. Iya, kalau ganteng gua jadi bintang film. Gua datang bukan hanya sendiri, berempat gua datang. Jadi ada urusan. Ada urusan. Siapa nama bapak? Mat Ceplek. Oh, Mat Ceplek. Ya kuat. Oh, enggak nanya. Boleh. Iya. Ada siapa di luar? Ada tamu. Bang, bang, ini urusan abang dah. Masuk bang. Nggak telaten sih ngadepin cecak. Ayo bang. Ini biangnya nih. Mukanya beda sama yang lain. Wah, nggak salah. Jangankan orang bener, orang stres itu diperkosa sama dia. Oi, Bung. Ayo juga Pak. Jangan kalau gertak kempes perut. Siapa punya nama? Boleh Pak. Apa yang boleh? Giginya. Rewel. Bapak siapa Pak? Saya Bose. Oh, Pak Bose. Ada keperluan Pak? Ada. Ini sebagai apa di sini? Oh, saya sebagai pembantu Pak. Orang susah. Benar, orang kaya saya nggak kerja. Nyakitin nanya nyarem apa? Gak ada yang sama nggak? Oh iya, udah sepi. Ini orang kurang vitamin ini, nggak ada Iya. pantat ini. Wong gua jablay. Ada apa? Yang ngomongin pantat emang udah begini. Biar adanya kencang. Kalau perempuan mau nggak bayarin nggak ini? Lagi gua juga nggak doyan sama yang begini. Pikiran pantat gua rusak sih mending mah. Ih, nggak boleh tidur, pasti timpok-empok. Bangsa doyan pantat yang begini. Udah lah, jangankan yang mulus, yang berekbek juga habis dia mah. Nggak ada gua pengen. Gua lihat pantatnya kagak. Itu ngapain mikirin pantat saya, Pak? Saya juga yang punya pantat nggak pernah mikirin. Ya rewel, tamu nggak ada yang semangat gua mah. Bapak ada keperluan, Pak? Iya, ada keperluan. Iya, jangan ngomongin pantat ya, Pak. Gua jadi kecapi asam. Mending kecapi sendul, Pak. Nekat loh. Ini orang kayaknya banyak dosa ini. Bapak tahu aja kalau saya punya dosa. Gak ngelakain anak-anak kecil main-main perosotan ini. Kenal lu sama dia bertiga. Enggak, saya baru juga ngobrol. Kalau mereka tamu, Nah. suruh masak. Oh, kenapa kita nggak makan duluan? Suruh masuk ini lagi. Ada tamu. Bilang gua. Atau tadi juga saya mau berbilang. Kan lu melotot ke gua. Atau kalau saya merem ditinggal lari. Tuh tamu tuh orangnya serem mukanya no. Aku minta rokoknya boleh nggak ya? Iya rokoknya mahal kayaknya itu. Bapak lu nih, bapak lu, bapak lu, bapak lu nih. Gua bicara lu nyambat bapak lu nih. Kenapa bapak ngaku itu bapak saya? Bapak dia sama bapak saya. Oh iya, jangan di situ. Atau bapak dia sama bapak saya emang lain, Pak. Nih dia mau orang Karang Serang, saya mau orang mau. Sama-sama orang kan? Atau ini sama-sama orang, kalau saya monyet bapak habis sama saya. Oh iya. Ya, kayak orang mana pantat. Pantat aja larinya. Sebule. Ya ada. Kenapa dia bilang katanya gua bapak lu? Tahu saya juga bingung. Matanya kelilipan. Iya, matanya kelilipan barangkali. Coba tanya. Oh. Yang siapa ini ya? Saya Bose. Anak mana bos ya? Saya datang bertiga. Antara si Arjun, si Keprek dengan si Laut. Enggak, ntar dulu. Yang tadi ayam geprek yang mana katanya? Enggak, soalnya si Bose ngomong bertiga sama ayam geprek. Bukan ayam geprek, itu si Ceplek. Oh. Nah, kalau yang baju merah namanya ubur-ubur. Ubur-ubur lu pantas lu. Maksud dan tujuannya Bose. Saya mau datang ingin ketemu kepada ibu janda kaya yang punya rumah. Saya ada keperluan bertiga. Apakah bisa saya bertemu? sama majikan. Ah, emang ini siapa? Ya ini keamanannya. Aman. Iya. Ada tamu ini. Ada tamu. Siapa ini? Oh, ini ponakannya majikan saya. Iya, ini namanya Biola. Boleh kenalan? Oh, silakan. Saya sekolahnya di SMU. Saya sekolahnya di Trisakti. Oh, Saya di SGM. iya. Udah ada pengen kenalan. Alhamdulillah. Iya.